Jangan dong. Karena udah gak ada ya? Apa-apa? Siu juga. Itu so. Terima kasih. Thank